Бисмиллахь. ДагадогӀу суна, иштта тхо схьадогӀучу хенахь, тхуна хьалха, суна хьалха охьаваьжна говр яра. Цунна уллехь цхьаъ вара. И говр а тхо санна кӀадъелла, мацалла йина, юха шелонна а охьаваьжна яра схьагуттар юьртахь. И говр шеца, шен йолуш хилларчо урс хьаькхира цунна. Цигахь и гӀогӀа тӀера йолчу цӀока цуьнан хьайиллина, цу гӀогӀа тӀера жижиг хьадаккха волавелира иза а, иштта кхинарг а. Цара и жижиг а хьадоккхуш а дӀасалора тӀех волаволчунна. Иштта и жижиг а жим-жим дакъа а доккхуш а кхоллуш гира суна. Суна а делира цо иштта цхьа дакъа, со тӀекхаьчча. Цо аса кхаьллира иза, амма юха кхо нолехь а жима дехьа ма ваьллина эр ду-кх цунна. Сан зорхо, сан кийро иза къобал а ца дина, охьаэттийра. ХӀунда аьлча, олуш дегаза делахь, цӀа делахь говран цӀий, говран жижигца цӀий алсам хуьлу. Ткъа вуьшта вай кийрой бан ма баций, буьйда жижиг а даа, кхоьллина я марзбелла а. Ткъа и говр шен хиллачо элира, забар еш санна ша, жима вела а къежина, тӀе куьг тоьхна. Дика доттагӀа вара хьо ван аьлла. Цигахь хьан гучуделира, цӀа делахь а, оццул халонехь доллушехь а, забар яр а, ша ца вохар а дӀа ца далар, аьлчи гӀарчӀ аьлла чекхволар а, я забар хилар, шелонехь, мацаллехь а, буьйда дууш жижиг доллушехь. Дукха-м и даа а ца лора, цхьа ца валлал бен. Иштта тӀаккха цул совнаха шена гонахьа, шена уллехь болу вежаршна а, церан дола а, церан царна сагатдалара а хилар. ТӀаккха цхьамма бахара, цо и забар йина, кхечо кхин цхьаъ йира. И говран шен шелвелла волу, и санна ша верриге а, и говран гай чохь йовхам хир яра хьуна аьлла. ХӀунда аьлча шийла боху термир шийла яцара цигахь, дуьнен чохь малх хилар, маьлхан зӀаьнар хилар, и хуьлий те аьлла, стаг шеконна чу кхоллуш. Оццул чӀогӀа шийла яра цигахь. Хьажал, цигахь гучудолу къонахой доьнал, церан собар, церан сий а, церан гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттина хилар а. Мацаллин шелойн боллушехь шаьш а, я забар хуьлу, я боха а ца боху. Цо хӀун гойту, хӀокхо цхьаъ олу, кхечо кхин олу, цу кепара, къонахой шаьш гӀарчӀ аьлла гойтуш хуьлу. Иштта динца а бара вежарий вай тӀамхой а гӀарчӀ аьлла. Цара масаллин алар, вай хьалха ма-аллара, хӀора тӀамхо иза хьехамча вара. ХӀора тӀамхо иза хьехамча вара. Эцу халонехь элира, масала, цхьамма, шимма, маситтамма а, юха аьлларг чӀагӀа а деш. Элчан заманахь, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш а ма хилира, мацаллина, цӀокан цхьа дакъа карийча, и кхехка а деш, я цуьнах цӀе тухуш, и бен кхин яа хӀума а йоцуш аьлла, мацаллина белларш ма бу аьлла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара веанчу хенахь Маккахь аьлла. Дера бу, дера дан ма ду иза, олура кхечара а. Аьлчи боха ца бохара, цхьамма хьехаман маситта цхьацца хӀума алара, кхечара дера ду олий чӀагӀдора. Цхьаммо а ца алара, дӀавалан делахь, хӀун дуьйцу ахь аьлла а. ХӀорамма хьехам, хӀоранна хьехам хилар, хӀоранна хьехамча а хилар. Цу кепара Делан динца, Далла тӀетовжарца чӀагӀлора, гӀарчӀ олий дӀаболхара, боха а ца бохуша, яа хӀума яцара аьлла, холча а ца хоьттуш. Бара къонахой, шайн дукха меца болуша, гайна чож букъ тӀе а летина. Оццул чӀогӀа цхьадолу юьхьаш кхидолу юьхьаш даа а дууш. Алар иштта, вай дийр ду собар цара санна, аьлчи сахьабаш, радияллаху Ӏанхум. Муххале а АллахӀ Дала вай зуьйш ду, вай зерца вай дезаш ду, элира кхечо а. Иштта цу кепара вежарий хилар вай тӀамхой, шегахь ерг хьуна елла а, ша мацалла велла хьо вузийна а, ша велла я цхьана лоппаргана тӀеваьлла, хьо дийна висийта, хьуна неӀ белла а, хӀора вовше иштта дог-ойла йолуш, вовше сатуьйсуш, вовше дош хеташ, вовше сий деш, вовше безаш бара. ДагадогӀу суна, хийла хьуна хьалха ша дӀавоьдуш, цхьа ваша хилар, дӀавоьдуш лаьтташехь гӀап олий охьавожар иза. Охьаваьстича, хьо тӀекхачале велла хилар иза. Хьо тӀекхачале дӀакхелха ша хилар. ХӀунда аьлча шелонна ша охьавозарций наб кхете вужуш вара и охьа. Ша охьавозарций наб кхете охьа а вожий, мацаллина меца а волуша, цу минотан леш верг хилар. И лан хала дара, дийца кхин хала ду, яздан кхин хала ду иза. ДӀавоьдучу хенахь саца йиш яцара, хӀунда аьлча неӀ бехий бара, кхин беха бан безаш бара. ДӀавоьдучу хенахь хьацар далара, сецча и хьацар юханехь дакъалуша, кхин чӀогӀа шел лора, кхин чӀогӀа цомгуш хилар. Амма хьан и бедар хийца я кхин бедар яцара, я и хийца кхин меттиг бацара. Хьайн чухлахь шадерриге а хьацар кӀур ваьлла хилар хьо, амма сецча сиха шел лора хьо. Амма цхьаъ охьаваьстича, и валарна кхоьруша, сиха тӀекхетий цунна уллехь верг, я генахьа хьо валахьа, сиха цунна хьайн ницкъ ма-ббу тӀевадар хьо. Цунна наб ца кхетийта, и вала ца валийта, и сиха хьалаайа. Амма хӀораза айхьа цхьаъ хьалаойучу хенахьа, я и ша хьалаайалучу хенахьа, и хьала ма айара ахьа цунна шена тӀехь долу герзанца. И бохург хӀун ду? И герза дӀа ца вахало олий, я кӀадвелла олий, ницкъ бац олий, охьадуьллуш дацара. И герза ша шен нанас, шен дена вечу хенахь, шеца дуьнен чу даьлча санна, шен куьг-ког санна, шеца хила дезаш санна, шеца дитора цо. Ша лечу хенахь бен, иштта Ӏадда а ца дуьтуш. И бохург хӀун ду? Стагга шегара герз охьадуьллуш вацара, мел илча, хьал шегахь хилча а. ДагадогӀу суна. Цундела ма лелаш, ма лелаш вай тӀамхошна, ма алалаш царна вон хӀума а. Уьш а лелла шуна, таханлерчу дийнахь долу вайгахь долу ирча хьал. Иза ца хилийтархьама, дастаме ца далийтархьама, осал ца далийтархьама, вай дин вай дай хилийтархьама, вай махка вай дай хилийтархьама, вай гӀиллакх, вай къам, вай шарӀаца догӀуш долу вай Ӏадат, и шадерриге хилийтархьама. Амма таханлерчу дийнахь уьш дӀабовларца дастаме, эрча, боьха дела вай хьал. И денош дара чӀогӀа шийла. ДагадогӀу суна иза. Мел шийла дара хьуна аьлча, эцу шелоно мох хьоькхуш, мохо кхин шел вора хьо, хьан беснеша цӀе йинера эцу мохо дукха лекхна, балдаш шадерриге а этӀийнера цо. Худар даьлла дара хӀоранна балда. Худар даьлла дара хӀоранна балдаш. ТӀадо йиш йоцуш. Нагахь санна ахь цхьа жимма а хьайн маттаца балда тӀадийча, и кхин чӀогӀа лаздалара хьан. Цу балдаша оьхуш цӀий хилар, оццул чӀогӀа лилхина балдаш лоькхучу махо иштта этӀийна хилар беснеш. Хьуна хьайна вевзаш волу хьайн ваша дуьххьара тӀехьаьжча, вовза а ца вевзаш, оццул чӀогӀа цу махо, цу шелоно юьхь хийцийнера вай тӀамхойн. Балдаш тӀе хьакха цхьа а хӀума а яцара, цхьа а даьтта а дацара, я юьхь тӀе хьакха а. Иштта дӀавоьдучу хенахь хала долуш охьаветталора, охьабетталуша, голаш тӀе охьаветталуша, тӀаккха голаш цу кепара иштта къаьстина ешина хилар, тӀеда хилар. Цундела саца йиш ца хиларх терра, цхьацца гӀулч йоккхуша, цхьа гӀулч яккхар гӀоле ду шуна, олуш. Хьалхабевллачара амираша, хӀинца дӀакхочур ду шуна, хӀинца дӀакхочур ду шуна, жима собар делаш, вежарий, бохуша. Иштта цара и хьехарш а деш, шайна цхьа атта долуш санна, шаьш цхьа говрахь паргӀат буьзина бовха болуш санна, уьш ша бара тхо санна меца а, гӀийла а, кӀадбелла а, хьацардевлла а, мацалла шелонна буьзна, мацаллах, шелонах буьзна, амма хӀетте а тхо санна бен шаьш адамаш доццушехьа, делахьа шаьш тхох жоьпалле ду бохуша, хӀинца дӀакхочу шуна вай, собар делаш, кӀад ма лолаш бохуша, тхуна хьехарш дора цара. ХӀора царах лууш ма вара, шена къам чувийначу мостагӀчух паргӀатдаккха. ХӀора царах лууш ма вара, шен къам шарӀаца даха, АллахӀан хьукмаца даха. ХӀора царах лууш ма вара, шен къам шен къоман дина долчу зенаха чӀир эца чувийна волчу мостагӀчух. Ас хӀара дуьйцу хаийтархьама, вай дӀабахана болчу вай вежарий, вай къонахой, вай тӀамхошан церан нияташ, цара лелийнарг. Цара лелийна йолу и хало, иза шайерриге цара лелийна шуна, вай дин, вай къомо леладан, вай къам керстаган куьйга кӀелара арадала, вайна луучу кепара АллахӀан хьукмаца дахархьама.